Bonjour, sé toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot zordi dan lémisyon Nout Lang. Nou va parl dé mo an kréol rényoné. Zordi, nou va parl du mo kaparé. Alor, kaparé, i vé dir prann. Mé la plipar du tan, prann san ke lé zafèr ta ou, ou sinonsa, éséy fé in trin pou gingn le nafèr. Par égzanp, i di, boug-la la kapar térin intèl. Demoun-la la kapar la kaz moun-la. Sétadir ke li la mèt la min dési, soi pou in pri vréman ba, soi li la fé in biznès de fason a vol le moun. Ala, an gro, kosa i vé dir kaparé. Lémisyon la fini, mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Randévou la proshèn foi pou in nouvèl édisyon. Ni artrouv.